Anglong arat aphan keklem pi ponchengji. Number one ke neli Awas Sungthai por Article 244A ladak koripo, lapen unnayonmulok risomar, okorjang atum boring abasai kosonsi kelong nangji ma, lapen ke ilitum dak development keniko la, 1.5 bosor, che, 3.5 bosor, ane dolo ladak la mane ke ko, Tuliram Ronghang asorkar ladak Diphu town kosonsi pachingthur. Anke dolang kachingthur nangji adim, ne BJP aparty ahisap pen ne non candidate lo, pen pini pen nelitum campaign dampo, lapen ke neli kam bang nangpu tahai Congress, ahok lo ne Congress ningkan ke podo dunlo, bonsita ne chobai be chokai ke, laso ajoine si ticket thuken nangpi bang la, halo kan. Bonsita ne Congress ne ningke dokde ke hadak porial candidate. Porial candidate pen ajoine si, neli pu BJP vang, pen BJP kechelangdun, pan ini kangsam do. Nangli BJP le kedun pulote kam klem nang. Nang BJP kedun te rat aphan klem nang. Nang BJP le kedun pulote mesen mesen asoni jitu mane ke Atmanirbhar Bharat, amar mane Pradhan Mantri Narendra Modi, pen ilitum ladak Assam sorkar titi asubidha doma, lahai abang rat aphan. Rat aphan cho-en nang. Non vehicle, 830 toka jitu mane Orunodoi asoni jitu kedo. Non election jukde lote, BJP sorkar lote, 3000 longji. Lake inut asapimar, inut ahem sophan, 3000 atangka kejoi si kepidet ko lapen. Lasonthot keme asorkar, lasonthot keme aparty avelo pusi neli ta dak.